Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kepaîkeu zi sena tingkum kum changna ze ngkai medai, sumai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka paurelangbe tew ze, nzimai kepaîkeu zi seruk mai ge Hiroshima di teleu lube ze, ngkau tâtewbe ne mei kacheube ze, keduibe gene haimena hangge ndu lia tesi gai ra de lei. Nzimai kepaîkeu zi seruk mai ge Hiroshima di teleu lube ze, tingkum kum chang kat ze haî sekui ze hedai ze mengeu kum ge kedeirei ge Second World War ting ge America kedeime ne Japan kedei ge kepaîkeu zi seruk mai ge kedeirei ge bomb ze peranchi lang zai bomb ze sialangbe atom bomb, parmanu bomb ze tuâ gai de lei Hiroshima ge. Zai chipau chang kepaîkeu zi sekui mai ge America kedeime ne Japan kedei Nagasaki ge ze aibe parmanu bomb ze tuâ gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Tokyo railangbe mai kepaîkeu zi seruk mai ge America kedeime ne Hiroshima, Japan kedei ge Tokyo gaibe ziegene Hiroshima Day ze teleu leu lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei tai Bangladesh ge keleu ze kebuak ze bammibe ziegene Indiaram kedei ge du misongga ze mali ramme ze hung zai ntu dau dui lei ze sa lei. Zai chuna Bangladesh kedei ge protest kedibe tew ze keleu zai kakebuakbe ze kota tedeu gene dilangbe de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe du kakeleube ze saukeu mak che lamui rei zai Bangladesh kedei gu sipaime ramme control tew ra hangge tew da kagene leu du chuna rei kechangbe tew nsau lak che lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina ne du pe gu publicme ze tinggeu chita di ze Prime Minister ta bam sau gai lu ze Bangladesh kedei gene Indiaram kedeime chuna ge pakwang gai lu ze lamui lei ze sa lei. Zai Bangladesh kedei ge keleu zai kakebuakbe gene ngkau ngkau chu ge Indiaram kedeime ne du action ze lu gai mei Bangladesh kedei gu Prime Minister tewbe pui ze ndai ge la mei zai chuna ge Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bammibe ziegene Indiaram kedei ge ngkau kau li ze ntau dau dui mei zai ngkau kau ze chuna ge mata ramme tew ta di ze la mei kacheube ze point kat kat tew ze anui haimena chi ra hangge ndulia gai ra de lei. Railangbe ge chuna Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bammibe ziegene Indiaram kedei ge du hepaî heli li ze ntu dau dui lei ze sa zai pakenabe ge Bangladesh kedei gene Indiaram kedeime kakge gari tibe pakpela ze bambe gari tibe ze du pakpela ta de lei ze sa lei. Zai pakechumbe ge business tewme ramme ze du chuna ge tewchi ta di ze lamui de lei ze sa zai pamedaibe ge airline benai a Air India companyme ne du penui gu gari limbe henei limbe ze tat ta ra hangge kamton di de lei ze kacheu de lei. Zai pamengeube ge chuna ge Hindume ramme ze du Bangladesh kedei ge lunghereu kesang ze lamui lei ze sa zai Hindume gu heraki ramme ze du tew'nsia ton di de lei ze sa lei. Zai paserukbe ge Indiaram kedei gu Prime Minister Shri Narendra Modi ne Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bammibe ziegene high level meeting ze du kû kai de lei ze sa zai chige Defence Minister Rajnath Singh benai a Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ze du bam de lei ze sa lei. Zai Prime Minister Shri Narendra Modi ne chuna Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bambe ge meeting geu ze lamui lei ze sa lei. Zai chipau chang pasenabe ge Indiaram kedei gu baudipei, zai chipau chang pasenabe ge Bangladesh kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina ne Indiaram kedei ge NSA ge pesuitewbe peu Ajit Doval du ze hedau tau gai de lei ze cheu zai Prime Minister Sheikh Hasina benai a Ajit Doval kakge kunta kakena riagumbe hesam ze kaheki de lei ze sa lei. Pa tesetbe ge Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Sheikh Hasina ze pak ra hangge du pakchi ta dibe ziegene pe gu sipaime gu gari zai forceme gu helicopter gene Indiaram kedei ge pakwang gai de lei ze sa lei. Zai pasekuibe ge chuna aibe Bangladesh kedei ge protest kedibe tew ze keleu ze kebuak ze bambe ge mina lak medai riagumbe protest tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Reube ge Bangladesh kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Indiaram kedei ge chuna pakwang gai lu ze ntak kuâ zai sau kuâ ze bam leu se du Indiaram kedei ge bam ra hangge nnum gai mak lei ze cheu ze Indiaram kedei gu capital Delhi gene pechu ze London, Englandme langtat gai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chuna Bangladesh kedei ge protest kedibe tew ze keleu ze kebuak ze bambe ze dibe tingkum kum chang kat ze haî sekui ze riaksena ze kat kum ge kakeleube kum ge chuna ge kakeleube ze pa kakadai de lei ze sa lei. Zai Bangladesh kedei ge keleu ze kebuak ze bambe ziegene Indiaram kedeime nai Bangladesh kedei gu border deitau ze bambe ge du BSF sipaime chuna Kohima ge high alert ge lamui lei ze sa lei. Zai chipau chângge Meghalaya State ge du keleu zai kebuak ze bambe ze Bangladesh kedei ge bambe ziegene tingmuî ge night curfew ze du kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bambe ziegene misongga ze kakeleube zai chirumak ze Bangladesh kedei gu keraibe ting Prime Minister tewbe peu du ze lupat dai ra hangge du kie ze lamui lei ze sa lei. Zai Bangladesh kedei gane chuna ge sipaime ne nsi tinggeu ze zai sipaime ne government tei ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Chunage Indiaram kedei ge pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui ze bambe lam ge haimena suage pau lia gai ra de lei. Himachal Pradesh ge tingsia zai tingruibe gene gari mpui ki riak teset ze sena sia di ze dedau lak ze lamui lei ze cheu zai mina hang hedai ze serukme du du chuna riak kechangbe du kunta kak haî kat ze kereu kena peu ze bam lei su peu lak ze lamui re lei ze sa lei. Zai chipau châng Gujarat State ge mina chang katme du tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene rescue ze tewpat gai de lei ze cheu zai Rajasthan State ge reels teleu ra hangge hetia kangkeu gaibe gene feet haî kat ze ringeu kau ge kiekeu gai lu ze mina hangkat pakeringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Kerala ga Wayanad kacheube bam ge mei kedibe mei ze mina hang haî chum sune du kieme penui keringbe ngga gai dibe bam ge film gu actor Chiranjeevi benai Ram Charan ne penai lam gene kechak rangkâng crore kat crore kat nga gai ra hangge pesu wang kakedai de lei ze cheu ze Mohanlal kacheube peu ne du crore kechum pei ra hangge elan tew gai de lei ze sa lei. Namai kepaîkeu zi sena tingkum kum changna ze ngkai medai sum mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Zai hegî gu Zeme mangka haimena hegui kuâ bam dai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai namai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Baudime je kelum de lei.